Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, hari ini kita akan mereview engine flush untuk gurah oli mesin mobil Nissan X-Trail T30. Oke guys, nggak pakai banyak bicara lagi, langsung kita praktekin. Gas. Oke guys, yuk check it out. Start engine. Tunggu sampai 10 menit. Kita ambil 7 menit aja. Oke, sekarang kita coba start engine.
Karena mesinnya dingin ini oke lah, apa penting cek engine apa. Oke guys, itulah tadi tutorial cara flashing sendiri oli mesin mobil. Bukan hanya untuk Nissan X-Trail aja guys, tapi juga bisa buat mobil-mobil yang lain. Silahkan mencoba. Jangan lupa like and subscribe.